Alhamdulillah, innalhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inuhu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya wa rasulullah ba'dah ma ba'du. Ayyuhal hadirun, usikum wa usini wa ayya bittaqullah faqad fazal muttaqun al mu'minun amma ba'du. Jamaah salat Isya fa insyaallah rahimakumullah. Alhamdulillahirabbil alamin. Dene ngantos dalu menika kula saha panjenengan sami tasih dipun paring kesempatan Allah Subhanahu wa taala ingkang arupi umur, kesehatan, kesarasan senajan sak mangke kathah gangguan-gangguan kesehatan tiyang niku sing keri-keri niki sing kathah ngoten nggih. Ceritane kanca-kanca niku anggere awake adem panas terus mual-mual nggih, muntah-muntah bahkan sampai lemes kathah niki. Pramila menawi satos dalu menika kita satih kaparingan kesehatan fa insyaallah menika yaktos kita syukuri saestu. Oke, kita tasih dipun paring keistiqomahan justru di saat-saat akhir menjelang berakhirnya bulan Ramadan yang hanya tinggal hitungan hari. Pramila niki sangat-sangat kita syukuri. Dan monggo-monggo kita tansah mengevaluasi diri kita, bermuhasabah, menghitung-hitung diri kita, sudahkah ada progres atau satu perubahan wonten ing diri kita dengan tarbiyah Ramadan ingkang meh pungkasan menika. Ulama ngendikaken ada beberapa hal yang perlu kita cek ya, perubahan apa yang terjadi pada diri kita. Menawi kita ningali tunggal contoh yang namanya ular niku nyatane dengan sunatullah yang berlaku terjadi satu perubahan yang sangat luar biasa baik secara morfologi ngeten nggih, bentuk tubuhnya maupun bahasanya itu psikologinya, kejiwaannya mulai ular sing mang-mange gilani, nemplek yo gateli, nemplek uwe yo mare prigis ngeten nggih. Ini wane gur mangan. Tidak ada hari tanpa makan. Bahkan kancane do turuwe mangan sing jeneng ular gerayak. Ular gerayak niku petani nang golek bengi, Pak. Dadi awan ngono kuwi meneng wae mbasa bengi tibae gerayak-gerayak. Niku ular gerayak ngoten. Mula petani ku nek nyuluh ular gerayak niku bengi disemprot. Nah niki. Tapi setelah sunatul yang berlaku dengan waktu yang ditentukan dia wis ora mangan meneh ya poso berhenti makan, maka terjadi perubahan pada dirinya menjadi kepompong. Sesuai dengan sunatullah yang berlaku, kepompong manglar, pecah cangkangipun, keluarlah makhluk baru yang namanya kupu-kupu sing wis disawang ya merupakan keindahan tersendiri. Butterfly ya. Nek neng taman menjadi pelengkap keindahan taman. Di situ ada bunga-bunga dan bunga itu dihinggapi oleh kupu-kupu, maka terasa indahlah taman itu. Makanya sudah bukan dadaunan, tapi makanya sudah merupakan sari-sari bunga, madu-madu yang dihisap oleh kupu-kupu. Bahkan hinggapnya kupu-kupu ini menjadi bantuan untuk terjadinya pembuahan dalam satu bunga. Ini namanya pembuahan yang dibantu oleh serangga. Ini sudah mulai bermanfaat, seluruhnya dipandang juga enak. Sikapnya, akhlaknya sudah mulai menunjukkan keindahan. Ini namanya kupu-kupu. La kula min samin ikut tarbiyah Allah SWT selama Ramadan ini sudahkah ada perubahan? Di mana Pak dicek? Satu, tentang rasa syukur kita, sudah sejauh mana kita bisa mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa taala. Sudahkah karunia Allah betul-betul bisa berubah dengan bentuk ketaatan? Ini ya.
Sudahkah semua potensi yang Allah berikan kita betul-betul bermanfaat untuk amal-amal soleh kita? Yang kedua, kesabaran kita. Sudahkah sampai detik ini terjadi betul perubahan di dalam kesabaran kita? Tambah sabar apa tambah neson? Tambah emosinan apa tambah sareh, sabar, ya tak? Nah, ini. Karena antara sabar dan syukur itu ibaratnya dua mata uang, ya tak? Satu keping mata uang yang punya dua sisi. Sebaliknya sabar, sisi lainnya syukur. Ini yang harus menghiasi dalam kehidupan kita sebagai seorang mukmin. Utamanya Ramadan betul-betul membentuk karakter tentang syukur dan sabar yang sangat luar biasa. Dan ini adalah waktu yang menentukan, justru di akhir. Kalau ini kalau diparingi tema godaan hari raya, ya toh, pesona hari raya itu menggoda iman. Ini pancen bener. Niki masjid-masjid ini udah pun mulai do kelangan, Pak. Kelangan jamaah. Diperkang ilangan yang nggon mal-mal karo pusat perbelanjaan. Mula sapa wae sing nemoke ndang ditarik meneh dibalekke nang masjid atau musala terdekat diomongi Ramadan rong rampung. Nah niki. Mula niki. Wonten sunggalipun ya semacam tamsil ya, sebagaimana kita mungkin nanti bisa mengambil satu pelajaran. Ceritanipun wonten setunggalipun tiyang sing tumut nyambul damel kepada seorang pemborong ataupun CV. Yang mriki nggih Pak Mardiono. Dadi anak buah Pak Mardiono wis nganti puluhan tahun. Nganti Joko cilik nganti wis Joko gede. Cilik nganti gede. Wis melu ning dene Pak Mardiono ki duwe proyek melu terus. Jak ning luar Jawa barang ya. Setelah merasa lama bertahun-tahun kok ikut pemborong itu, maka dia ingin resign, ingin berhenti. Pun Pak gandeng kula ngewangi jenengan, nggih pun suwe, pun nangsal mboten nangsal, kula niki ajeng leren. Lah ngopo? Nggih wong ngewangi jenengan 10-an tahun lho Pak, kula tak leren niki pun kesel. Yo leren yo ora apa-apa ning aku njaluk tulung tenan iki jek enek sak unit ya ta, iki tulung rampungno sik, wis tak jaluk tenan wis pokoke engko bar iki leren yo ora apa-apa wis aku wis ngijin aku ya wong sematur nuwun mbok wangi sayahin. Betul ning nggih siji tok niku lho lah iya ya siji wis bar kuwi engko lerenno wis ora enek wis bar kuwi ora enek proyek meneh. Ya wis ngoten kula sanggupi. Siji tenan, siji tok lho nggih, mungkin ratok mremen lho nggih. Ora. Lah akhirnya betul proyek terakhir dikerjakan gandeng ya wis rumangsa kesel, wis rumangsa wis kaya kepeksa kae akhire ngarape sak-sake. Berarti mandor tekane bapak iki temboke dilot-lot rasa-rasa lor-lotan iki, sementing ndang rampung. Lah iki manyul malah tambah manis ra apa-apa. Lah wis akhir ra dilot wis nemplok ku sak-sake sing ketemplek. Lah giliran sudah selesai tepat waktu dicet gendenge pasang wis gendeng rasa dinceng-inceng. Malah minggu enak senine, sementing ndang rampung. Kunci diserahkan, pun bos ini satu proyek sudah saya kerjakan, walaupun memenuhi permintaan jenengan ini terakhir tenan tak karep gua niki kuncine. Pun rampung tenan Pak, pun wis gorene kuncine, kunci tak tampa, iki kunci iki tak keke kowe, iki pinangka bebungah kowe, penghargaan kowe selama kowe melu aku iki omah iki pancen tak nggo hadiah kowe terakhir. Nggih Pak matur nuwun. Iki ora harum brebes miline mergo waduh ya ora ngomong sadurunge. Ini namanya terakhir itu menentukan sekali. Pramila aja ngantek kesel sik. Justru dirampungke sampai akhir Ramadan kita betul-betul justru ibaratnya pelari maraton utawa sprint iku mendekati finish niki menentukan sekali. Nggih. Justru keri-keri iki menentukan banget. Lampun ngantos putus semangat dulu, kesel tenan aku. Aku tangi wengi tak hitung wis iki wis 28 dina lho tangi wengi lho. Ngitungi kok tangine wengi. Ora njikuk hikmahe.
tangi wengi ki ya enek ganjarane, sahur dipaksa-paksa ya kuwi enek berkahe ya ta. Lah niku inilah luar biasa justru akhir ini. Mula wonten segalipun hadis ingkang dipun ngendikaken Rasulullah innamal a'malu bil khawatim. Sak temene amal itu justru yang menentukan akhirnya. Niki wonten asbabul wuruj dari hadis menika. Bilih Sahal bin Sa'ad As-Sa'idi niku nate ngriwayataken dan ini hadis diriwayatkan oleh Bukhari. Bilih nalika semanten wonten sunggalipun dipun wonten hadis menika wonten sunggalipun kaum muslimin sing berjuang itu ke medan perang dengan gagah beraninya sampai dia membunuh orang musyrik itu dengan gagah beraninya. Maka dia kondang, nah ini adalah prajurit sing memang gagah berani. Lah setelah orang ini lewat Rasulullah ngendika, nek kowe arep ngerti ahli neraka iki lho wonge. Wah kira sahabat-sahabat yo kaget lho, iki wong sing tope kok ngene. Wah iki nek nang perang ya wis kowe tok wani dhewe maju, bahkan berhasil membunuh musuh. Kok itu kok dikatakan masuk nerakanya di napa nggih? Dikuntit ataupun di napa nggih? Didedepi kalih sadase kan sanase. Kok apa kok wong mlebu neraka masalah apa? Ternyata dalam hadis menika dipun tiyang menika nggih nalikanipun piyambakipun terluka kena satu senjata di medan perang, maka dia tidak sabar menderita sakitnya itu. Akhirnya napa? Dia meletakkan pedangnya di antara dua dadanya dan lengannya, akhirnya ditusuk dewa dewi. Dia mati bukan sebagai syahid, bukan sebagai syuhada, tapi sebagai orang yang bunuh diri mergo apa? Ora kuat. Ora kuat justru terakhir niku jane menentukan banget. Kok ora sabar. Maka oleh Rasul dikatakan ahlun nar. Dialah ahli neraka. Lajeng Rasulullah ngendikaken ana saperangan wong sing ngamal dan disaksikan oleh kebanyakan orang bahwa dia adalah ahli surga. Tetapi sebaliknya akhirnya dia masuk neraka. Karena apa? Ada sesuatu hal yang mungkin penilaian orang itu mboten pas. Karena ada selip-selip dalam amalan dirinya. Tapi juga ada Rasulullah ngendikaken ana wonge sing ngamal, wonge ngertine kuwi ahli neraka. Wis jan wonge kuwi wis ora amale wis ora nek sing apik, tapi akhir-akhirnya dia ternyata ahli surga. Orang nggak tahu, orang itu hanya bisa menilai dari luarnya. Pramila faktor yang namanya faktor dalam ini menentukan sekali. Amal niku mboten senantiasa bisa dilihat dari dohir. Tetapi lebih dari itu justru amalan batin ini adalah lebih menentukan. Mulai dihentikan inamal amalu binniyat. Amal juga tergantung niatnya, gumantung sampai di mana tingkat kesabarannya. Orang sabar niku wonten telung tempat. Satu, sabar mengekang hawa nafsu di dalam melaksanakan taat. Melaksanakan ibadah perintah Allah niku perlu kesabaran betul. Sabar melawan hawa nafsu untuk menjauhi larangan Allah Subhanahu wa taala. Niki tempat sabar yang kedua. Jadi wong iki ninggalke larangannya ternyata ya perlu kesabaran. Kesenangane iki dilarang. Ya ini untuk menghindari itu ternyata juga perlu mujahadah. Wong aku urip wis ora seneng ngopo-opo. Urip ora seneng ngopo-opo. Senengku ya mek udut kok udur singgung terus mubalek ya judek aku. Aku ya ora nek manfaate tenan lho jane asline. Wong ngere buka bersama ngerti diklepat, oh ditutupno sik. Wah. Umat Rasulullah ini sepertiga air, sepertiga makan, sepertiga keluk Pak lho, malah nggak dalil dewe ya. Baik ternyata ahli hisab ya. Nah niki. Mula niki para rawuh sekalian, kesabaran untuk mengekang hawa nafsu di dalam menjauhi larangan ini juga luar biasa. Apalagi senangnya minum khamr, dilarang minum khamr. Ini mujahadah. Dan yang ketiga, sabar di dalam menghadapi satu musibah dan bala. Niki juga perlu kesabaran. Ya,
Karena kadang-kadang Allah itu mencintai satu kaum, mencintai seseorang itu apa? Ibtalahum, diberi ibtila, diberi ujian, diberi cobaan, maka tingkat kesabaran. Dan puasa inilah latihan untuk meningkatkan kesabaran. Sabar, syukur, dan yang ketiga apa? Dilihat dari perubahan sejauh mana kita berusaha untuk memohon ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, membersihkan dosa-dosa kita, membersihkan kesalahan-kesalahan kita. Inilah waktunya. Inilah yang membebani pemikiran kita. Ramadan sarek entek sementara kita dosaku iki akeh. Maka perbanyaklah, justru akhir ini menentukan sekali. Nek cah sekolah niku sekolah nganti kelas 1, sekolah kelas 1 sampai kelas 5, munggah kelas 6, ternyata keluar dari sekolah itu ditentukan nilai akhir dari ujian sekolah itu. Sing kuwi nggo gondelan, dienggo garan, nggo nglanjutke golek pendidikan yang selanjutnya. Ini 6 tahun ditentukan akhir. Nek sakniki wis rene ujian akhir nasional, enake nilai akhir. Ujian sekolah. Ini menentukan yang akhir niku. Maka walaupun ya nyet bakdo ya wis nyenengke tenan. Dadi wis bayangane wis engko anak putu do mlumpuk, blek-blek sing kotong-kotonge ya supaya isi piye, blek kongguan diisi rengginan. Blek mondo diisi karak ning gadingan percaya aku karak akeh. Mana mutu-putu godhok kapusan diprank bae to. Kowe tok bleke anyure dibuka kinang. Kinange bae. Nah, iki ya pelanggaran jane. Nah, ini wis pesonanya mang orang tua seperti itu. Sing di anak ning kado-ado wis nyepak-nyepake pi anak engko nek mulih mlumpuk. Nah, ini maka justru kita poin-poin ini ditentukan. Ojo kur ngarep-arep THR bae. Wis tenang wae nek takmir kene wis nyepak ke THR. Kita menang wae napa to Pak kok tolok-tolok nang ngarepan iki. Wis dicepak ya apa-apa buka. Teh botol wis enek ya to. Teh susu ya wis enek. Kurang apa THR. Teh botol teh susu ora kerekening THR sing penting. Maka kalau sahabat-sahabat dulu ya memang yang diharapkan ketika akhir-akhir ini THR Pak. Sahabat juga mengharapkan THR, tapi bukan tunjangan hari raya, apa? Tambahan hari Ramadan. Pengen Ramadan ini terus mandek-mandek. Maka ketika mau ditinggalkan Ramadan ini malah do susah. Ada yang menangis, kesempatan emas, kesempatan mendulang amal, membersihkan dosanya berakhir. Dan dipatok Ramadan ini ya sekurangnya gur 29 utawa 30 dina wis kuwi ora nek tambahan. Tapi sahabat minta muga-muga sasi-sasi liyane ya didadikan Ramadan. Karena apa? Dia paham betul kesempatan yang ada di bulan Ramadan, terutama menjelang akhir. Berburu Lailatul Qadar, yaitu menghidupkan malam. Man qoma fi Lailatul Qadar ghufira lahu imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Siapa yang berdiri qiyam di malam Lailatul Qadar, maka dengan iman dan mengharapkan ridha Allah, mengharapkan pahala Allah, maka Allah akan mengampuni dosa-dosa yang telah lalu. Malam Lailatul Qadar isih enten kesempatan, maka kita harus memperbanyak amal di malam akhir. Qadar niku adalah ketentuan takdir. Kita punya takdir yang pertama sebelum langit bumi dicipta Allah 50.000 tahun. Niku takdir sudah ditulis seret. Takdir itu di-upgrade lagi ketika kita 4 bulan di kandungan ibu kita. Umurnya dicatat, bahagia saya dicatat, rezeki ini dicatat, mati ini jalaran apa ya apa dicatat. Ini ketika kita di usia kandungan 4 bulan. Dan nanti takdir kita akan di-upgrade lagi tiap tahun. Ini di malam Lailatul Qadar ini ditulis lagi takdir kita selama 1 tahun. Maka akankah takdir yang tertulis bebas dari neraka, diampuni dosa, apa justru yang ditulis tentang takdir kita di malam Lailatul Qadar ini kenapa? Dosane malah tambah. Iku urung iso mentah saka neraka. Lah, naudzubillah.
Maka ini ada takdir harian, takdir harian yang Allah tentukan untuk kehidupan kita. Maka malam Lailatul Qadar ketika kita bisa disaksikan dalam keadaan beramal sebaik-baiknya, ikhlas-ikhlasnya, khairu min alfis syahr, itu malam lebih mulia, lebih baik daripada 1000 bulan, dan ini masih tersisa beberapa hari. Pramila engko kula ngajak wis engko pancene bakdo teko lak wis teko dhewe, ora usah dipikir abot-abot. Sing penting dirampungke Ramadan itu, dan puncaknya nanti akan ditutup dengan sholat Id dan zakat fitrah. Bagian-bagian saudara kita sudah menunaikan zakat fitrah, ada yang belum. Kesempatan terakhir hingga sampai berangkat sholat zakat. Ning yojo mesake panitia. Mangkat sholat dari raya nggo zakat, nggo Pak, zakat kula latih terus piye ya. Maka ya panitia mengumumke H-2, H-1 supaya ndang iso dikondisikan, ndang iso terbagi sehingga menjadi sempurnalah amalan puasa kita. Kekurangan-kekurangan puasa kita mungkin bisa tertutup dengan zakat fitrah. Nah, ditoke bar salat piye, Pak? Jatuhnya pada nilai sedekah biasa. Zakatnya belum tertunai. Itu para rakyat sekalian, jamaah rahimakumullah, mudah-mudahan itu kita nyuwun dumateng Allah Subhanahu wa taala senantiasa diberi kekuatan hingga akhir, hingga mampu menutup bulan Ramadan tahun ini dengan target-target yang maksimal. Maka telan semanten, bila taufik wal hidayah wa inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.